Hnub no hnub vas thib 30 lub 9 hli xyoo 2021. Ua ntej tshaj plaws kuv xa cov lus no rau koj no, Xi Vaj Xu Mas, koj saib cov ntawv koj tuaj sau rau kuv yom. Koj nyob koj kuv nyob kuv, kuv tsis tau sau ntawv cem koj, kuv tsis tau cem koj rau qhov twg na. Tab sis koj tuaj sau cov ntawv no, koj sau hais tias kuv thiaj yog tus dag, es kuv puas txaj muag, kuv thiaj yog tus dag. Koj sau li ntawd, koj sau tias kuv thiaj yog tus dag, kuv puas txaj muag, kuv dag Hmoob Meskas no no ces kuv teb rau koj. Koj tuaj sau ntawv rau kuv lawm ces kuv teb koj. Koj mus nrhiav kom tau cov Hmoob Meskas kuv dag ntawd tuaj na. Koj mus nrhiav kom tau lawv tuaj, koj mus nrhiav kom lawv tuaj ua koj tus pov thawj na, kuv thiaj li nyoo koj. Koj mus nrhiav kom lawv tuaj ua koj tus pov thawj tawm rau huab cua no tias kuv dag leej twg, kuv dag li cas, kuv lo lus dag dag li cas, kuv dag tau lawv li cas no na. Koj mus nrhiav kom tau lawv tuaj na. Yog koj mus nrhiav tsis tau lawv tuaj no ces kuv hais rau koj, daim no mas kuv tsis tau rhuav koj thiab kuv tsis tau cem koj, tab sis daim tom ntej no ces kuv rhuav thiab kuv cem koj lawm na. Kuv tos koj na, kuv muab sij hawm rau koj na. Mus nrhiav kom tau cov Hmoob Meskas koj hais tias kuv dag no na tuaj na, tuaj zaum tsaws no hais kom peb pom lawv lub ntsej muag zoo li cas, kuv dag lawv li cas, kuv dag lawv tau li cas, kuv dag leej twg rau leej twg no na. Kuv tos koj, daim no kuv tsis tau cem koj na, kuv tsis tau rhuav koj na. Tab sis cov dag noj dag haus ces tseem tseem nej cov ntawm nej ntag na, tseem tseem nej cov ntawm nej cov pog ntawm nej ntag, cov dag noj dag haus loj tshaj plaws, dag Hmoob Nyab Laj ntau tshaj plaws, koj tus ntawd koj yog ib tug kiag no. Kuv tsuas hais no rau koj xwb no, Xi Vaj Xu Mas, hais no rau koj xwb, koj saib koj cov ntawv koj tuaj sau rau kuv no no. Kuv mam ntsib koj daim tom ntej no, daim tom ntej no koj muab tsis tau pov thawj tuaj ces koj tsij npaj no, koj pob ntseg yuav kub. Ntxiv qhov no mus, kuv yuav hais tus Tuam Muas no na. Kuv hais rau koj thaub Tuam Muas, kuv muab koj tis npe tias Tuam Ruam no yom. Kuv hais rau koj no Tuam Ruam na, hais rau koj vim tias koj lub ntsej muag, saib koj lub ntsej muag ces yog ntsej muag ruam xwb tsis yog ntsej muag ntse. Hais rau koj Tuam Ruam, kuv nyob kuv, kuv tsis paub txog tias lub ntiaj teb no muaj ib tug tib neeg zoo li koj. Koj tuaj sau ntawv cem kuv ua tsi na? Koj muaj qab hau sau ntawv cem kuv ua tsi na? Koj xav tuaj thab plaub? Yog koj thab plaub ces koj tau plaub xwb mas, yog koj thab na. Koj thab ces koj tau plaub xwb mas, yog koj thab plaub na. Tos kuv hais tias cas koj yog Tuam Ruam, vim koj ruam ne, Tuam Ruam qis taub ne, koj ruam thiab koj tseem qis taub thiab ne. Koj ruam vim li cas koj ruam? Koj tuaj sau ntawv cem kuv, koj tseem tuaj koj tus Facebook tiag tiag tuaj mus sau ntawv cem kuv thiab, qhov no qhov koj ruam na. Koj xav cem kuv na, kuv muab tswv yim rau koj. Koj mus ua ib tug Facebook cuav, txhob tso koj cov duab, koj tuaj cem kuv na, ces kuv tsis paub tias koj yog leej twg, ces kuv tsis teb koj, ces koj tau zoo cem kuv na. Ua cas koj tsis tuaj li ntawd mas? Koj tuaj li ntawd tuaj mas ces kuv tsis cem koj mas. Nej txhua leej txhua tus nej tuaj mus sau ntawv cem kuv leej twg, yog nej tuaj mus sau ntawv cem kuv na, yog hais tias kuv tsis muaj nej tus duab tiag tiag uas yog nej no ces kuv tsis teb nej os, kuv muab nej block tawm xwb no, vim nej tuaj tus cuav xwb. Tab sis nco ntsoov kuv cov lus no, yog nej tuaj tus tiag tiag, kuv muaj tus duab tias tus ntawd yog nej tiag tiag ces kuv hais ncaj ncaj rau nej no, kuv yuav tsum teb nej xwb. Kuv tsis teb nej nws tsis tau na, kuv nyob kuv nej tuaj cem kuv, kuv tsis teb nej ces nej xav tias kuv ntshai nej no puas yog? Nej xav tias kuv ntshai nej, kuv yuav cas ntshai nej na? Nej saib kuv tus cwj pwm hais lus no kuv yuav cas ntshai nej na? Nej pom ua ntu zus kuv hais lus nyob rau huab cua los txog niaj hnub nim no na, es nej puas pom tias kuv tus cwj pwm kuv ntshai leej twg na? Nej puas pom na? Kuv tsis ntshai na. Ces cov uas nej tuaj sau ntawv cem kuv na, es nej tuaj Facebook cuav, nej tuaj YouTube cuav, kuv tsis teb nej ntawd, nej txhob xav tias yog kuv ntshai nej no. Nej txhob xav tias kuv ntshai nej na. Qhov kuv tsis teb nej vim tias nej tuaj ces nej Facebook cuav, ces nej YouTube cuav, kuv tsis teb nej xwb os. Tab sis nej tuaj tus tiag tiag tuaj mas kuv tsis teb nej thiab mas, kuv twb tsis yog kuv tus no na. Kuv nyob kuv, nej tuaj thab plaub ces tau plaub xwb, yuav cas tsis tau mas. Nej lob plaub ces tau plaub xwb mas. Ces kuv hais no rau koj no Tuam Ruam, koj saib koj cov ntawv uas koj tuaj sau cem kuv no na yom, ua li kuv hais kuv tsis paub tias lub ntiaj teb no muaj ib tug Tuam Ruam plhu ruam, ib tug tib neeg qis taub li koj na. Koj txij kuv lub pob tw xwb, kuv saib koj cov duab na, koj txij kuv pob tw xwb, kuv xav tias koj nyob ze kuv thiab, kuv tso paus xwb koj ntog los Tuam Ruam. Ntog tiag tiag li ho, nyob ze kuv tso paus na pwb no ces koj ntog kiag li ntag ho. Koj mus saib koj cov duab mas. Ok, tus Tuam Ruam no lub Facebook ces hu ib yam nkaus no no, nej mus saib tias Tuam Ruam, tus Tuam Muas na, tus Tuam Ruam, nws lub Facebook hu tias Tuam Muas tab sis mas nws ruam dhau ces kuv muab nws tias Tuam Ruam qis taub no, nej mus saib nws cov uas duab, nws qis taub txij kuv lub pob tw. Kuv hais no koj tsis zoo siab, Koj txhob chim os. Koj yog tus xub tuaj sau ntawv cem kuv no, koj saib koj cov ntawv no mas, koj yog tus sau ntawv cem kuv, koj tsis cem kuv tsis hais koj no. Kuv tus tib neeg no kuv meej pem os, nej leej twg tsis sau ntawv cem kuv, kuv tsis hais nej li os. Nej hais, nej sau ntawv cem kuv, kuv thiaj hais nej, thiab nej tuaj nej tus Facebook tiag tiag, nej tus duab tiag tiag, tus tib neeg tiag tiag, kuv thiaj teb nej xwb no. Yog nej tuaj tus cuav kuv tsis teb nej no, cov tib neeg cuav ces twb yog cov ntshai lawm, twb yog cov nco ntshai yuav khiav nkaum thiab, cov tib neeg twb nco ntshai ces kuv tsis hais lawm. Ho cov tib neeg tuaj Facebook tiag tiag no ces kuv yuav tsum hais xwb, vim kuv nyob kuv tuaj cem kuv ne, kuv cas tsis hais mas, kuv tsis hais ces ua li kuv hais, nej xav tias kuv ntshai nej. Tus ruam, koj puas xav tias kuv ntshai koj na? Koj tsis txhob xav hais tias koj tuaj ua maum yias, koj tuaj npuab maum yias pob tw ne, koj tuaj nrog maum yias cem kuv ces maum yias ua nrhab ceg rau koj no as. Ua tus ruam, pab tsis tau koj, koj qis taub dhau thiab koj lub ntsej muag no ntsej muag ruam xwb na. Maum yias ces nrhab ceg rau koj na, maum yias muab cov quav dev no rau koj noj xwb. Koj tuaj cem kuv ces thaum kawg maum yias tias, Tus ruam, koj nrog kuv cem cem tsheej ces tuaj kuv muab cov quav dev koj noj ces maum yias muab cov quav dev no ntsaws koj qhov ncauj xwb. Koj txhob xav tias koj tuaj pab maum yias cem kuv ces maum yias nrhab ceg rau koj, koj yuav tau nploj nploj no. Cem tiag tiag mas tuaj pab maum yias cem tiag seb maum yias puas nrhab ceg rau koj. Pab lawm, pab maum yias cem tiag tiag seb maum yias puas nrhab ceg rau koj lawm. Tej zaum maum yias tus txiv kuj laus thiab, tej zaum maum yias tus txiv los kuj yog tib neeg qis taub ne yom, qis taub thiab me thiab ces koj los qis taub thiab me thiab ces tej zaum neb qhov khoom me dhau ces muab neb ob qho tib si coj los sau ib qho uas muab neb ob qho coj los sau ib qho siv rau maum yias seb uas puas haum maum yias siab na. Vim neb qis taub dhau kuv xav tias neb ces loj ntiv tes thiab ntev kuv ob yag ntiv tes xwb. Nej txhob xav cov no cov phooj ywg uas nej tuaj saib kuv daim video no yom. Qhov no kuv hais tej thaum kuv hais txog luag thiab yom. Vim tias tus tuam ruam no nws tuaj sau ntawv cem kuv, nej pom cov ntawv no yom kuv thiaj hais na. Ces rau rau siab pab tuam ruam, rau rau siab pab maum yias cem kuv na. Seb thaum kawg maum yias puas nrhab ceg rau koj es koj hnov tus ntxhiab tsw tsw. Ok, kuv hais no rau koj tuam ruam, yog koj tsis zoo siab no ces koj mam nrog kuv tham na, es saib koj puas xav ntsib kuv, koj xav ntsib kuv ces kuv mam ntsib koj no. Ntsib qhov twg los tau, tab sis kuv ua li kuv hais no, kuv tib neeg kuv nyiam coj ncaj ces kuv muab qhov ncaj ncaj rau koj thiab kuv. Kuv nyob kuv, koj tuaj sau ntawv cem kuv thab plaub no ces kuv muab plaub rau koj yom. Ces kuv tsis hais koj tuaj Fab Kis teb na, vim tias txawm hais los koj yeej tsis tuaj. Yog kuv nyob Fab Kis teb ces koj yeej tsis kam tuaj Fab Kis teb. Ces koj txhob hais kuv tuaj Mes Kas teb thiab no, qhov no tsis ncaj ncees lawm na. Kuv muab qhov ncaj ncees rau koj thiab kuv no tuam ruam. Yog koj xav thab plaub, xav tau plaub, xav nrhiav plaub rau kuv no ces kuv hais rau koj, lub 11 hlis no lawv qhib Thaib teb no, koj ya mus tid, kuv ya mus tid thiab es kuv ntsib koj tid. Es thiaj li ncaj ncees na, tsis yog kuv lub teb chaws, tsis yog koj lub teb chaws, wb mus sib ntsib dua rau lwm lub teb chaws es thiaj ncaj ncees rau koj thiab kuv. Es muaj dab tsi wb mam tham na. Tuaj mus txog tid muaj dab tsi wb mam tham mas. Tsis txhob tias koj pom kiag kuv xwb koj tshee tshee koj dim tsis tag os. Tsam pliag koj pom kiag kuv xwb koj tshee tshee koj dim tsis tag li no yuav cas mas. Thaum ntawd koj tsis yog txiv neej yawg lawm, thaum ntawd tau muab koj sam no tuam ruam no, sam tiag tiag os. Kuv xav tias koj pom kiag kuv xwb ces kuv xav tias ntshe koj twb dim tsis tag tshee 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 ho dim tsis tag zoo li poj niam lawm xwb, ces koj pom kiag kuv tus tiag tiag na. Kuv hais no rau koj xwb tuam ruam es lwm zaus kuv mam nrog koj uas wb hais na. Ntawm no tseem ceeb tshaj ces kuv tuaj hais tus maum yias no na. Es kuv hais no rau koj xwb tuam ruam. Tsis zoo siab tuaj kuv mam nrog koj hais ntxiv na. Koj tuaj thab plaub ces kuv muab plaub rau koj. Ok, ntxiv no kuv hais rau maum yias Thoj. Kuv hais rau koj no maum yias, kuv twb xav hais tias teeb meem ces tag li ntawd lawm yom, tag li hnub uas nej cov thawj coj rov 12 tus tib neeg lawv cov nyiaj rov qab rau lawv tag li ntawd lawm, kuv xav tias yuav li ntawd xwb, tab sis nag hmo los yog hnub hmo ntawd na koj tuaj ua ib daim video ntsws kuv hais tias tus tib neeg phem li kuv no na. Ces ok, koj hais ntsws kuv lawm ces kuv rov qab tuaj teb koj, ces kuv teb koj zaum no ces kuv tsis tso koj tseg lawm no. Kuv tsis tso koj tseg lawm no, hais rau koj paub thiab khaws kuv cov lus no rau koj lub pob ntseg na koj na. Hnub twg kuv yuav tso koj tseg? Ib, kuv muab ob nqe lus rau koj no. Nqe ib, koj rov kom tag nrho cov kwv tij Hmoob, tsis hais Hmoob Nyab Laj, Hmoob Nplog, los yog Hmoob Thaib, cov uas tau tuaj hais rau kuv pab no no, kuv tsuas hais cov ntawd xwb os. Cov tsis tuaj hais rau kuv pab, kuv hais tsis txog no. Cov uas tau tuaj hais rau kuv tias kuv pab hais no no, pes tsawg caum leej, pes tsawg pua leej, koj rov kom tag nrho lawv cov nyiaj rau lawv no. Koj tsis rov kiag, koj rov ib leeg 50%, ib nrab ntawm lawv cov nyiaj no, ces txij hnub ntawd mus kuv tsis hais koj no. Txij hnub ntawd mus kuv tsis hais koj thiab kuv tsis tso koj cov duab ntxiv lawm. No yog nqe ib. Nqe ob, koj xav kom kuv tsis hais koj lawm ces koj tuaj ua ib daim video tawm, koj tuaj tsa tes qhib qhov ncauj thov txim ntawm peb cov kwv tij Hmoob, tsis hais tus nyob rau lub teb chaws twg, koj tuaj lees koj lub txim tias koj yeej tau dag lawm. Koj yeej tau dag lawm no, koj tsum lees li no na. Koj yeej tau dag lawm, txawm koj tsis dag txhua leej txhua tus los 90% koj yeej tau dag lawm lawm no no. Cov koj tsis dag ces yog koj cov qhev xwb, koj cov qhev tim Nplog na, koj plaub tsib tug qhev tim Nplog na. Cov ntawd tias koj tsis dag vim tias koj siv lawv ne, ces koj qhia tias tag rau lawv tias ua li cas ua li cas no no. Ho cov sab nraud ces koj dag tag nrho no. Ob nqe no xwb no qhov kuv zam koj lub txim rau koj tias kuv tsis hais koj ntxiv. Koj puas ua tau, koj ua tsis tau ces kuv yuav muab koj rhuav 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 txog hnub kom koj tsis tau lawv ib xees liab no li no. Ok, nco ntsoov, nco ntsoov kuv cov lus no. Koj cov lus dag, koj tej tswv yim dag, kuv mam li tuaj hais daim uas tom ntej no ntxiv, daim no kuv yuav tsis hais nyob rau hauv no vim tias daim hauv no, daim tam sim nej saib no na, kuv yuav tso cov lus pov thawj no, cov lus pov thawj ntawm ib tug tij laug los yog ib tug kwv nyob rau sab teb chaws Nplog no, uas koj tau mus dag nws no. Kuv tso cov lus pov thawj no rau nej txhua leej txhua tus mloog no ces cov lus pov thawj no twb ntev ntev txaus na, nws ntev heev li 20 tawm nas this os, ces kuv yuav tsis hais lawm, yog kuv hais ces daim video no nws yuav muab ntev heev na ces kuv yuav tsis hais na. Ces kuv hais me no xwb ces daim tom ntej no kuv mam tuaj hais kiag tus Maum Yias dag noj dag haus vuab tsuab no thiab tus Xi Vaj Xu Mas no, kuv tos Xi Vaj Xu Mas cov pov thawj hais tias kuv dag tus Hmoob Meskas twg ces kuv yuav muab uas tus tuam ruam no na, tus tuam ruam no, kuv yuav hais koj nrog rau Maum Yias thiab vim tias koj tau pab Maum Yias ne yom, koj xav tias koj yuav tau mus nrog Maum Yias na, koj tau pab Maum Yias. Tuam ruam koj mas ruam tiag, tau zoo nyob tsis nyob, tau zoo nyob nyob twj ywm mas. Ua cas koj xav nrov los koj xav nrov rau, koj tsis nrov puas yog vim tias koj ntsej muag ruam, ntsej muag plhu ruam, tuam ruam, qiv taub, ces koj xav nrov yom. Ntiaj teb no koj qiv taub ces tsis muaj tib neeg xom cai koj thiab, koj luv luv koj ntev kuv ob yag ntiv tes xwb na. Yog hle koj li ris ces ntev ob yag ntiv tes xwb na. Ces koj xav nrov yom, tsis muaj leej twg xom cai koj, tsis muaj leej twg khe koj, koj xav nrov, tuam ruam. Ok, ces kuv yuav nrog koj hais thiab tuam ruam, koj tsis tuaj hais kuv thiab no, tuaj ua video tuaj hais ntag, ua video tuaj tawm YouTube tuaj tib si no, kuv yuav nrog koj hais ntag. Ok, tuaj no, tuaj kuv tos koj no. Ces nej mloog cov lus pov thawj tus txiv neej uas hais txog Maum Yias txoj kev dag no thiab dag tus Maum Yias dag nws li cas yom. Nej mloog no, nej mloog mus. Daim uas tom ntej no kuv yuav tuaj hais peb tug tib neeg no ces cia ua daim tom ntej no, daim tom ntej no mas kuv tuaj tawm tsam thiab kuv tuaj nrog lawv sib ceg kiag lawm no daim tom ntej no. Ok, peb yuav muaj ntau tsav ntau yam hais lom zem nyob rau daim tom ntej no no. Hais rau nej paub xwb. Ok, kuv cov video kuv ua nej tsis muab rho coj mus cia nej tus YouTube, rho coj mus siv no. Yog nej tsis rho coj mus cia coj mus siv, lwm hnub kuv muab nws rho tag lawm ces nej tsis tau los. Kuv tawm plaws no ces nej muab rho kiag coj mus tso kiag nej tus YouTube thiaj nyob no. Sawv daws cia li rho coj mus tso coj mus siv coj mus share rau qhov ub qhov no thoob plaws ntiaj teb no, kom peb cov Hmoob tsis txhob raug cov pog dag noj dag haus, cov pog vuab tsuab no dag ntxiv lawm. Ok, es nej mloog cov lus pov thawj no. Hello. Poj no. Nyob zoo. Nyob zoo mas. Koj qhov lus nug no kuv pom zoo na. Kuv pom zoo muab tso rau koj, koj txawj txiav li cas es ua pov thawj tso li cas los kuv pom zoo tag nrho na. Qhov tau zoo tso los koj kav tsij tso mus. Rau qhov hais tias tus Maum Yias no dag loj dhau lawm. Nws tseem hais rau kuv hais tias kuv tso qhov nyiaj me xwb mas kuv yuav ntes tsis tau kuv cov dollar los cov nyiaj los noj na. Qhov thib ib, qhov thib ob los mus txog nws hais rau kuv hais tias kuv nqis 2000 tawm ntawd mas kuv xam maj tau yog 50 phav khab nen. Ces nws pab kuv muab kuv cov khab nen 50 phav ntawd coj los ntxeev ua nyiaj mas kuv tau yog 7500 diam no na. Kuv xav tias yog nws muaj peev xwm pab kuv twb tau npaum ntawd, 2000, kuv loob 2200 no xwb, kuv twb tau 7500 ces kuv kuj xav ua thiab, kuv kuj xav tias yog tau npaum no ces ua thiab. Tab sis mas xu thaib tsis yog li ntawd na, thaum nqis nyiaj mus tas ces nws hais tias, yog koj tsis coj tau dollar los mas koj tsis tau noj tsis tau haus li na, koj yuav tsum nrhiav tau neeg los mas koj thiaj tau noj tau haus na. Tsis tas li ntawd los yog koj nrhiav tsis tau neeg ces koj tus no account tim no tuaj, koj tsis muaj nyiaj yug koj tus account tim no ces koj tus account tim no tuaj. Thaum no ces kuv mam li poob siab na, mam li poob siab ces nyiaj dhau ces nyuaj lauj. Nyuaj lawm ces niaj hnub nim no ces yog nkaus qhov kuv yus kuv xav tau thiab yog nkaus qhov kuv ntshai ntag. Ces tsam no ces kuv hais rau koj hais tias, kuv hais rau koj ua kwv lawm tias tej zaum kuv yuav yog koj tij lawm, kuv 47 xyoo na. Ces tej zaum kuv yuav yog koj tij lawm, ces ua li cas los ua peb, tej zaum koj tsis hais lawm peb yuav hais li na. Koj tsis ua los peb yuav ua li os. Peb yeej tsis tau tso tseg yooj yim li os. Tab sis mas tam sim no ces kuv hais rau koj ces peb tab tom, peb cov nyob rau Nplog teb no ces peb tab tom sib pwv xam tias peb yuav ua mus lub hub kas twg, peb thiaj li ua tau mus na. Kuv muab me ntsis, kuv muab me ntsis tsim rau nej na, kuv muab me ntsis tsim rau nej. Nej tsij sib sau kom nej coob li coob tau na. Nej sib sau kom coob li coob tau, nej ua kev tus Facebook hu tshaj tawm kom coob li coob tau. Cov pov thawj na, qhov tseem ceeb tshaj plaws nej tsum muab tau cov pov thawj tias lawv dag nej li cas qhov no na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cov pov thawj, lawv dag lawv hais li cas, lawv tsis ua raws lawv cov lus. Thaum lawv tuaj ntxias nej thaum pib lawv ntxias li cas, thaum nej tso nyiaj tag lawv hais li cas, lawv hloov lus, lawv hloov pheem tshiab li cas yog. Lawv tej nyiaj lawv tuaj tso nyob rau fuab cua, tej teg nyiaj lawv dag li cas, lawv kom nej mus dag li cas, lawv kom lawv cov tib neeg tuaj mus dag nej li cas, lawv tej tsheb tej tsev lawv thaij duab tso dag li cas, lawv kas khos xab nas dag li cas. Cov no yog cov pov thawj os, lawv tias khos xab nas dag na yog kev nws, qhov ntawd nws tsis ncaj ncees na ces cov no nej muab kom tau cov pov thawj txhua yam no no, mas nej muab luam ua ntaub ua ntawv cia os. Nej txhob mus hais qhov ncauj no, nej muab luam ua ntaub ua ntawv cia. Ces nej sib sau kom tag nrho ces nej mus ces nej hais tib lo lus xwb. Nej hais tib lo lus tias lawv yeej dag nej li ntawd nej thiaj li ua, lawv yeej tias nej tso nyiaj npaum no nej tau npaum no, thiab lawv yeej dag nej tias nej pw xwb, ua li hais mus tso quav los xwb los tau nyiaj, sib aim ib teg los xwb los tau nyiaj no yog lawv yeej dag li no ne. Qhov no lawv yeej dag ne. Qhov ko yog thaum peb nkag mus kawm kiag rau hauv Mus Yawg Hoob ces Mus Yawg yeej hais kiag tias nej puas muaj leej twg xav tau na? Ua neeg nyob ces yeej xav tau qhov no tiag. Yog txog thaum koj ua es koj nim no nyob dawb los yeej tau nyiaj, koj muaj cov dollar coob lawm ces koj yeej tsis tas khwv tsis tas, koj pw xwb los nyiaj yeej niaj hnub niaj hmo ntws los rau koj, koj mus tso quav tom hoob nab xwb los koj sawv los xwb los yeej tau nyiaj li lawm. Mus Yawg yeej li no li os. Mus Yawg yeej tias koj ua txog thaum no koj nce mus txog xab huab tais koj tau ib lub hlis no tau 1 lab nyiaj ces ntawd ces koj tsis muaj koj los tshuav koj tej me tub me nyuam los koj tej me tub me nyuam tom qab xam maj noj koj cov nyiaj ntawd mus txog thaum koj tej me tub me nyuam tsis muaj txoj sia li na. Mus Yawg yeej hais ntawd. Tsis tas li ntawd los Mus Yawg txawm ua, tsis tas li ntawd los Mus Yawg yeej ua kiag tau ib daim ntawv pov thawj tias yog koj ua txij li rau lub hlis no yog koj ua tsis tau li lawm ces kuv xa koj qhov nyiaj rov qab no. Tsam no kuv xav nug Mus Yawg tias kuv twb ua tau los ib lub xyoos no es ua tsis tau noj li na es kuv twb tsis hais kom Mus Yawg ntxiv ib qho dob npiab los yog ib qho paj los rau kuv na, kuv thov kom Mus Yawg rov qab xa kuv qhov peev rau kuv xwb na Mus Yawg. Tab sis mas tus Maum Yias liam txwv no nws yuav hais no rau nej os, nws hais rau nej tias ntawm peb rau rau lub hlis mas nws hais rau nej mas nws hais no tuaj no, tus Maum Yias liam txwv no lub hlwb kuv paub no, nws yuav kom nej mus nrhiav qhua thiab nej rau rau siab tuaj kawm txhua hnub, yog nej tsis ua raws nws cov lus ces nws tsis thim nej li nyiaj, nws yuav ntxeev lus li no thiab os, nws yuav ntxeev lus no thiab na. Nws ntxeev li ko los tau los mas, tab sis mas nws thiab kuv no pom koom ib lub zej ib lub zos nyob es kuv mus nrhiav neeg tsheej ntuj teb ntuj tag hmo mus nrog neeg tham, nws puas pom mas, nws puas paub mas, nws puas paub tias kuv nrog neeg tham mas. Yog nws tias nws muaj lub koob mus cos los yog lub las nras nyob qhov twg ntes tau tias kuv no khwv npaum li cas na, liaj teb los kuv ua, kuv yuav yug kuv tej me tub me nyuam kuv yuav noj, es nws hais tias kuv tsis mus nrhiav neeg kuv nyob xwb es kuv tsis ua raws li nws cov lus no, lub xuab moos twg mas ves las twg nws pom kuv es kuv nyob kuv pw xwb kuv tsis mus nrhiav neeg. Kuv no ntuj teb tag tag hmo kuv tseem mus nrhiav neeg qees lawm, nws hais tias kuv tsis mus nrhiav neeg no es Yog kawg, yog kawg. Yog kawg, tseeb, tseeb qhov koj tseeb vim tias koj yeej mus nrhiav tab sis lawv twb tsis kam ua ne yom, yuav ua cas mas yom. Es nws pheej tias peb tsis nrhiav neeg, peb tsis nrhiav dollar, nws tsis xa peb cov nyiaj rau peb. Lub xuab moos twg, lub sij hawm twg, nws pom peb pw xwb peb tsis nrhiav neeg na. Peb no ua kawg tswv yim na, ua kawg tswv yim tsis tau na. Mus txog tus twg los peb mus hais peb cov neeg mas lawv tseem cem peb tias nej ces yuav nplua nuj, tsaum no ces nej yuav nplua nuj rau peb, lawv tseem hais tau ntau yam ntau tsav rau peb no tab sis mas Maum Yias tias peb hais rau Maum Yias los Maum Yias tias, cov koj yog cov nej mus hais ces yog lawv hais li ntawd rau nej ces cov no tsis pom lub hom phiaj tsis xav muaj, es neb txhob hais cov ko lawm neb mus hais lwm cov. Neeg mas tshuav coob, nej kav tsij mus coj lawm cov no na. Es kuv xav nug Maum Yias tam sim no ces tau ob lub hlis no kuv hu yeej hu tsis tau Maum Yias, Maum Yias yeej muab peb block tas li ces peb yeej hu tsis tau Maum Yias ces no Maum Yias los hais no, qhov clip video Maum Yias hais tias peb tsis ua raws li daim ntawv hauv, Maum Yias tsis xa peb cov nyiaj rau peb no mas yog kuv tau nrog Maum Yias tham, kuv xav nrog Maum Yias nug Maum Yias tias, es Maum Yias thiab kuv no pw ib lub txaj, noj tshais los noj ua ke, noj hmo los noj ua ke, pw los pw ua ke los? Maum Yias ho paub tias kuv tsis khwv, nrhiav neeg mas kuv no ntuj teb ntuj tag hmo tsis tau pw na, es nrhiav neeg mus no na, es mus txog qhov twg los tsis tau na. Ho lawv qhia los lawv qhia li 9 moos 10 moos lawv qhia, yog qhia txog 11 12 moos los yeej nrog lawv kawm txhua txhua hmo na, es Maum Yias tias tsis nrog lawv kawm, tsis nrog lawv nrhiav neeg, tsis nrhiav dollar na. Kuv xav paub tias Maum Yias nyob qhov twg pom kuv, kuv pw xwb es kuv tsis nrhiav neeg, tsis nrhiav dollar rau kuv mas. Kuv no xav tau nyiaj tshaj plaws na, nrhiav tshaj plaws no tab sis mas kawm tsis tau li xwb na. Tam sim no ces lawv yuav hais ub hais no, tam sim no tus Maum Yias Vuab Tsuab no nws yuav hais ub hais no xwb no, nws keb ub keb no ces nej niam tsuas raws nws tej lus hais tab sis mas nws tej lus no nws dag li dag ua ntej thaum nej pib yuav nkag, nws twb tsis qhia lus tag rau ua li kuv hais kuv pheej hais, nws twb tsis qhia tias nej yuav tsum muaj nqi them qhaj nyoj yom qhaj xam nyoj tej ub tej no, nws tsis qhia txhua tsav txhua yam tag tag lus rau nej na. Thaum nej xa kiag nyiaj ces ua yuv nws mam hais tej yam uas nyuaj nyuaj nej ua tsis tau tuaj rau nej ne, qhov no puas yog dag mas? Qhov no dag lauj. Thiaj tsis dag los kuv hais rau koj tias yog Maum Yias tsis dag no rau haus thiab Kab Zuag los cov no tsis dag na tsis dag haus ces lawv tsis tseg koj li na kwv na, lawv tsis tseg koj li na. Lawv tawm tsam koj li lauj, lawv paub koj li lauj. Tab sis mas lawv yeej paub lawv plaub mob os, lawv yeej paub lawv lub txim lub thuv os, lawv thiaj li ua twj ywm os. Thaum kuv nqis peev no ces kuv lawv yeej neeg txom nyem thiab ces tsis muaj nyiaj, kuv nqis qhov 500 thiab ces Maum Yias hais kiag rau kuv tias yog koj nqis qhov me thiab ces koj ntes tsis tau koj cov dollar na, koj cov dollar nqis tshaj koj ces koj ntes tsis tau no lawm. No nrog kuv na ces kom kuv nqis qhov ntawm qhov 2000 tawm no kuv thiaj ntes tau no ces kuv tias ua yog li ntawd thiab Maum Yias hais li no na, koj nqis qhov 2000 koj tau 5000, 50000 khab nej, 50000 khab nej ces kuv pab koj, kuv muab koj qhov 50000 khab nej no coj los ntxeev ces koj tau 7500. Ces kuv kuj xav tias ua yog li ntawd ces kuv 20 lab xwb kuv tau yog 70 tawm lab nyiaj ces kuv kuj ua xwb. Yog tsis ua tab sis mas thaum nqis nyiaj mus hauv ces tsis yog li ntawd ne tus Maum Yias. Thaum nqis nyiaj mus ces nqis nyiaj tas ces tias yog koj tsis nrhiav neeg tuaj ces koj tsis laib nyiaj lawm. Thaum ntawd ces kuv poob siab kiag ces Maum Yias hais li no kuv na, koj kav tsij rau siab mus coj neeg tuaj xwb. Kuv coj neeg ntuj teb ntuj tag hmo los kuv tseem mus nrhiav neeg na, es Maum Yias tias peb tsis, kuv tsis ua raws li Maum Yias tsab ntawv nim no, Maum Yias tsis rov nyiaj rau kuv. Tej hnub twb tsis tau tshais noj tsis tau hmo noj na mus nrhiav neeg na. Tab sis mas tsis muaj leej twg, luag cov neeg ntse luag, peb cov ruam lawv thiaj raug Maum Yias kaus noj xwb na, lawv cov ntse ces lawv Maum Yias kaus tsis tau li na. Ho koj muaj tseeb na vim tias kuv yeej ntseeg tias nej nrhiav, kuv yeej ntseeg tias nej nrhiav vim li cas nej twb poob txog ib ob phav dollar nej yuav cas tsis nrhiav na yom, nej cov nyiaj ntawd na yom, nej khuv xim thiab na puas yog, nej yuav tsum nrhiav lawm, lawv cov sab tod lawv twb tsis kam lawv nqi tes ua ne puas yog? Lawv cov ntse ces lawv tsis kam ua, tab sis peb cov ruam ces peb poob nyiaj ces peb yeej xav kom txawm tsis tau los kom tau peb qhov qub nqi qhov peev rov qab li na ces peb yeej ua kawg tswv yim los kawg ua tsis mus ne ua cas. Yog, yog, qhov koj tseeb no, qhov koj kuv yeej ntseeg kiag li os, kuv yeej ntseeg kiag koj hais nws koj no tseeb no vim tias nyiaj ib ob phav nyiaj no leej twg mus pub koj na yom, ib ob phav dollar no na yom, leej twg mus pub rau yus na. Maum Yias, qhov clip video uas Maum Yias tias no peb niam tsis pab tib raws li Maum Yias daim ntawv ces Maum Yias tsis xa nyiaj. Kuv xav nug Maum Yias tias koj daim ntawv koj hais rau peb tias rau li peb ua tsis tau es koj hais tias peb tsis pab tib npav raws li ntawd peb nyob thaum twg xub mus twg peb nyob ces koj tsis hais li, li tej niam txiv hais rau tej me nyuam, nej txhob nyob me, koj txhob nyob me, koj nyob xwb ne. Hais thaum ntawd keeb thaum ntawd rau kuv, kuv kuj paub tias kuv txhaum. Maum Yias twb tsis paub tias Maum Yias nyob ib sab ntuj kuv nyob ib sab ntuj mas kuv twb tsis tau hmo noj los muaj, kuv tsis tau tshais noj los muaj na. Yog tias yuav mus hais lo lus tias peb tsis tau pab tib npav na. Yog, yog, kuv yeej ntseeg vim tias ua li koj hais Maum Yias twb tsis nrog koj nyob tib tse, twb tsis paub tias koj khwv npaum li cas, ua li koj hais koj yuav ua liaj ua teb yom, koj tseem tuaj mus kawm hauv txhua txhua hmo, koj tseem mus nrhiav qhuas, koj khwv npaum li cas lawv twb paub tsis txog qhov no na yom. Maum Yias yog hais lo lus tias peb tsis pab tib npav raws li daim ntawv Maum Yias muab rau peb, daim ntawv mas Maum Yias hais tias no yuav tsum ua raws li ob nqe, loo thab npias rau hauv lawm, muaj npe rau hauv lawm ces yuav tsum coj qhua, yuav tsum nrhiav neeg tuaj kawm txhua txhua hmo. Au, koj coj lawv tsis tuaj koj yuav cas? Yog tsiaj koj yuav khi dua rau cab tuaj los? Ib tug tib neeg lawv tsis nyiam lawm ces nyias khwv nyias noj na. Nyias muaj nyias huam nab qhov kua lawm na es koj mus hais lawv, lawv tsis xom cai koj, lawv tsis quav ntsej koj ces tsum ntawd xwb. Kawg li ntawd xwb las. Es koj twb ua li koj hais twb tsis yog tus tsiaj koj muab khi hlua cab ne yom, twb tsis yog li ntawd ne. Tseeb os, tseeb os. Tham li ntawd seb, kuv tam sim no ces kuv xav hais rau koj tias seb koj puas pha tau rau Mus Yias lawv cov ntawd, yog puas pha tau tam sim no ces peb ces lawv nplov tawm tas li na, nplov tawm tas li ces koj yeej tiv toj, peb yeej tiv toj tsis tau li ces tam sim no ces peb khwb phem xyuas cov mej tim no xwb, cov mej txais peb cov nyiaj xa tuaj mus rau Mus Yias noj no xwb. Yog kawg, cov tim koj, cov plaub tsib tug tim koj ces nej yuav tsum xyuas tim koj, ua li kuv hais na, nej yog cov xiam hais lawm tsis txhob ntshai os, nej nrhiav pov thawj kom txaus txaus li kuv hais no, cov pov thawj tam sim no mas lawv ntshai, lawv muab lawv tej duab, lawv muab lawv tej video lwm tag li, tab sis mas yog nej mus tshawb nyob rau YouTube ces lawv muab tso tso rau hauv na yom, ces nej muab cov ntawd thaij muab khaws cia pov thawj, cov ntawd yog cov nej mus ntes cov mej tim nej na, cov pov thawj ntawd ntag os. Ces kuv yeej, kuv mas kuv nrog kiag tus Maum Yias vuab tsuab no tham mas nws tsis kam nrog kuv tham na, nws ntshai kuv nws tsis kam nrog kuv tham li os, tab sis mas kuv nrog lawv ib tug loj tham tau os, kuv nrog lawv ib tug loj tshaj uas tus uas saib Maum Yias lawv no mas kuv nrog nws tham tau os, tus ntawd kuv yeej nrog nws tham tau na. Ces kuv yeej nrog nws tham tau tab sis mas Maum Yias ib tug neeg ncaj ncees cas Maum Yias khiav nkaum li khiav nkaum xwb na, yog Maum Yias ib tug neeg ncaj ncees tsis dag noj tsis dag haus tsis muaj plaub muaj ntug. Kuv xav tias tej lus koj hais rau Maum Yias thiab Maum Kab Zuag no mas ntshe nkawd yuav foob mus txog lub tus lav thab npas twg li, nkawd tsis ntseeg koj li. Ua li kuv hais ntshe nkawd yuav foob kuv mus txog ntawm Vajtswv Vaj Tais ntuj puag saum ntuj li lauj. Tam sim mas kuv muab ntsia koj cov video koj tso rau hauv no YouTube thiab hauv Facebook no es kuv muab mloog tas ces nkawd twb tsis teb tau koj ib los tsis muaj ib qho video uas yuav tuaj tab koj li ne. Tus tib neeg tsis txhaum na, tus tib neeg tsis txhaum, yog tus tib neeg tsis txhaum ces yeej tawm tuaj. Koj tsis txhaum koj ntshai dab tsi na yom? Yog tias koj tsis txhaum no puas yog? Koj tsis txhaum koj yeej tsis ntshai na puas yog? Kuv tus no kuv yeej yog tsis yog neeg txawj txawj ntse thiab tab sis mas yog kuv nyob nyob kuv dawb dawb huv lam muab ib tug neeg tuaj hais yam tsis yog kev yog cai rau kuv, txawm kuv ruam los kuv yeej tsis zoo siab li. Yog muaj tseeb os. Tiam sis mas ntshe Maum Yias thiab Maum Kab Zuag lawv cov no, Nus Xiv Vaj lawv cov no ntshe tag Maum no ua cas tsis muaj ib qho video tuaj tawm tsam hais tias ua kuv ua no ua no, koj ua no tsis zoo siab lawm, peb yuav sib hais sib foob mus txog qhov no lawm. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev lawm, koj ua no rau kuv tsis thoob lawm. Sib hais tej no tuaj ua cas tsis tawm ib qho video dab tsi li, nkaum li nkaum xwb mas. Vim hais tias lawv ntshai lawv cov lus yuam kev, lawv ntshai kuv muab lawv xaub ces lawv cov lus yuam kev ces kuv tau lawv cov lus pov thawj coj mus foob lawv no, lawv ntshai cov no na ces lawv ntshai tias tsis pub hais lus li. Lawv cov loj, lawv cov coj hais rau lawv tias tsis pub nej hais lus li no, vim tias lawv tsis txawj hais lus ces lawv tuaj teb kuv ces lawv teb yuam kev ces kuv muab lawv cov lus ntes tau cia tag ces kuv muab rau nej, nej coj mus foob hais tias lawv dag no dag no, lawv hais rau nej txawv, lawv hais rau kuv txawv no ces lawv ntshai qhov no ces lawv tsis kam hais lus li vim tias lawv yeej txhaum lawm na, lawv yeej txhaum 100 feem pua lawv thiaj tsis kam hais lus li na. Mus Yias dag tsis dag na. Yog hais tias tus twg ua xeem kom tau, tau tuaj txawv teb chaws ko, Mus Yias hais mas Mus Yias hais tias yog tus twg tau tuaj teb chaws ko ces lub tuam txhab tus nqi noj nqi haus nqi nyob hoom 110 tsav, koj yog nyiam mus thoob thiaj qhov chaw kim mus cas los lub npaum li xav ntawd hav xaib tag nrho koj yeej tsis poob ib kis nyiaj li na, Mus Yias hais na. Dag li dag, koj tsis pom thaum nws mus nrog Zeej Xeeb hais tom YouTube los nws hais tias nej them nej nyiaj tuaj, nej rho nej nyiaj nab ris tag nrho thiab tsis yog tuaj ua si os, tuaj kawm hauj lwm xwb, nws hais ntawd lauj. Nws hais rau peb mas nws hais tias peb siv zog ces peb tau tuaj lub teb chaws ko ces lub tuam txhab npaum li kas tag nrho 110 tsav peb yeej tsis poob ib kis nyiaj li, xav nyob noj qab mus cas, xav pw lub tsev zoo mus cas los npaum li xav hav peb soj tag nrho, tab sis mas tom Yeej Xeeb tshooj nws YouTube ces nws hais tias, nws hais rau Yeej Xeeb tias peb tau tuaj los peb lub npaum li xav no tsuas yog tos peb tuaj xwb, pib nyob hoom 110 tsav kav nab kev haus yog peb tuaj peb lawm, nws hais li ntawd na. Hais lus, ib tug neeg hais lus tsis Yog kawg, dag tshaj plaws na. Dag tshaj plaws li mas, txog tus no hais ib zaj, txog tus tod hais ib zaj lawm no na, tus tib neeg ces dag tshaj plaws li mas, dag tshaj plaws li mas. Qhov tseeb tiag na, qhov tseeb tiag yog tias, qhov tseeb tiag yog tias tus Maum Yias vuab tsuab no nws hlub peb cov Hmoob na, Kuv qhia ncaj ncaj rau koj ua tij na, tsis tas nej nqis peev 500 mus rau ib ob txhiab no, nqis peev sau npe lub tuam txhab ntawd nyuam qhuav yog 50 dollar xwb sau tau npe cia haus lawm na. 50 dollar xwb os, sau tau npe cia haus lawm na. Qhov no qhov tseeb tshaj plaws kuv tshawb tau no, 50 dollar xwb no, tsis tas nej yuav muab ib ob phav dollar mas tias sau tau nej lub npe cia rau haus. Yog nws xav hlub nej, nws pab nej, nws tsuas qhia qhov tseeb nej tias nej muab 50 dollar tso npe ces nej mus nrhiav qhua ces li no li no li no mas qhov no thiaj qhov tseeb os, tab sis nws tsis qhia li ntawd ne, nws kom nej tso ntau, kom nej yuav ntau, kom nej muab nyiaj ntau, qhov ntawd qhov nws yuav noj nws, nws yuav noj qhov ntawd nws. Yog thaum lub hauv paus mas yog tias nej tso nyiaj tuaj na, luv tuaj nej lub npe mas nej yuav tau them txhua txhua lub hlis nej tus hav xav nej tus khab nyob tim no na, nej yuav tau them txhua txhua lub hlis na. Ib, qhov ob los mus txog nej yuav tsum tau nrhiav neeg na, nrhiav neeg mas lawv laij nyiaj ntawm nej cov neeg nej nrhiav tau no mas nej thiaj tau nyiaj noj no, ho yog nej tsis tau neeg ces nej yeej tsis tau nyiaj noj li. Yog qhia tseeb tseeb li no ces peb tsis muaj neeg twg ua li os. Tab sis mas nws tsis hais li no li ne. Nws hais tias tso nyiaj tuaj rau hauv muab npe nyob lub tuam txhab ces pw xwb los yeej tau noj, ho nim no tsis khwv li yeej tau noj li na, nws hais na. Leej twg yuav mus ua na, yog ib hlis koj yuav tsum them 80 dollar mus rau 160 dollar. Cov kwv tij Hmoob Nplog, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, leej twg yuav muaj qhov peev ntawd ua na, 80 dollar mus rau 160 dollar ntau heev li rau sab Nplog thiab sab Nyab Laj es koj yuav muab txhua txhua hli ntawd es koj twb khwv tsis tau qhov nyiaj ntawd na, es koj yuav cas muab tau qhov nyiaj ntawd mus tso rau hauv txhua txhua hli tuav koj lub npe cia na tus maum Yias ntawd na. Kuv mas yeej hais ncaj, xav qhov chim yeej hais ncaj tias, hais kiag rau maum Yias los yeej hais ncaj tias maum Yias no nws kuj tsis yog ib tug neeg, yog neeg mus yug los yog neeg nyob teb chaws no Amelikas tim ko. Yog ib tug neeg Nplog tim no xwb, nws pom tias peb cov Hmoob Nplog no txom txom nyem na, ua cas nws tseem muaj lub siab los ua li no thiab na. Kuv xav tias tus maum Yias no mas yog ib tug neeg tsis muaj siab muaj ntsws tiag tiag na. Yog kuv tau nrog nws tham, kuv xav tham zoo nrog nws tias kuv tsis hais dab tsi li, peb yog ib tsob Hmoob, txawm tias peb tsis yog tawm ib lub plab los peb yog ib tsob Hmoob, kuv xav hais rau koj zoo tias koj xa kuv qhov peev no, qhov peev no yeej tsis pub koj them ib qho noj npiab tshaj li, koj cia li xa kuv qhov peev no, rau qhov tias pob nyiaj no yeej muab xyov koj noj los xyov tsis paub, lub tuam txhab no los tsis paub, tab sis mas tsam no ces koj xa qhov peev rov qab xwb ces tas plaub tas ntug peb tsis hais dab tsi, peb tsis nws kiaj txog koj li los hais yog tias koj tseem hais lwm yam thiab ces tej zaum kuv xav hais no rau koj no lauj. Yog koj tseem hais lwm yam thiab ces kuv zaj kwv tij Hmoob tuaj rau koj, yog tej zaum ib koj yuav tsis tau ua neeg nyob, qhov ob tuaj tej zaum koj yuav txom nyem tshaj qhov koj mus tuaj no tsis tau lauj. Kuv tseem hais rau maum Yias, kuv yeej hais li ntawd no lauj, kuv tsis ntshai lauj. Kuv tseem xav tias yog nws muaj peev xwm nws tias nws tsis dag nej na, kuv ua ib lub group kom nws tuaj hauv, kuv coj tag nrho cov kwv tij Hmoob Nplog thiab kwv tij Hmoob Nyab Laj tuaj seb nws teb puas tau na, seb nws puas muaj peev xwm tuaj mus teb nej na. Kuv xav kom nws tuaj hauv na, yog nws tsis dag na, nws tuaj nrog nej tham, peb sawv daws tham ua ke hauv na. Tus me no kuv xav tias ntshe tsis tuaj, ntshe cab tsis hlab dej, ntshe yooj yim zog. Tus maum Yias ces cab caj dab tu los tsis tuaj li mas, kuv paub mas cab caj dab tu nws tsis kam tuaj hauv li, vim tias nws paub tias nws tuaj ces nws teb tsis tau nej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj, kwv tij Hmoob Nplog, nws teb tsis tau nej ib leeg twg hlo li vim tias nws dag lawm. Qhov nws tsis tuaj ces qhov ko kuv pheej paub tas lawm, qhov nws tsis kam tuaj ces yog qhov ko ntag, qhov nws yuav tuaj sub tsis yeej peb ces nws, thaum nws sub tsis yeej ces nws lub txim haj yam loj tuaj ces nws tsis kam tuaj li os. Yog kawg mas vim tias tau sawv daws tau nws cov lus ne ces nws haj yam ntshai lawm no nws. Ces nws txhum tsis tuaj nkaum li nkaus li no lawm xwb no. Kom nej sawv daws ceev faj no thiab nej txhob tso tseg thiab, nej tsis hais thiab yuav tsis muaj hais, muab hais tshaj tawm tso rau nej tej YouTube los yog tsis muaj YouTube los Facebook muab hais tso rau sawv daws sib sau no, sib sau kom coob coob li coob tau li kuv hais nrhiav pov thawj kom txaus txaus mus muab tej pov thawj nyob hauv huab cua no, lawv dag li cas dag li cas muab ntes kom tag, muab thaij kom tag, muab luam ua ntaub ua ntawv cia. Ces nej mus cov nyiaj ces kuv yeej paub tias nej tsis xa rau tus maum Yias, nej xa rau cov mej tim Nplog xwb ne puas yog, cov nyiaj na puas yog? Ok, ces nej au cov tim nej xwb, tim Meskas nej hais tsis laib no, lawv nyob ib sab ntuj ces nej hais tsis tau li os, nej hais tsis tau lawv li no. Ces nej au kiag tus mej ntawd nej ces ua li kuv hais, txaus ntiav me ntsis los nej coob coob na, nej coob coob na ces nej muab ib leeg me ntsis 20 dollar, 30 dollar nej sau kom tau txog 50, txog plaub tsib puas xya yim pua phav dollar. Nej coob coob mus nqa tib co ntawv pov thawj, nej mus au tus mej tim nej xwb na ces nej muab cov nyiaj ntawd coj mus rau uas tub ceev xwm kom pab nej saib xyuas txoj hauj lwm koj ces kuv ntseeg tau tias tim koj nws muaj kev cai ncaj ncees na, nws muaj kev cai ncaj ncees os, kuv yeej ntseeg na. Yog hais tias kuv muab wb cov lus no tso ua pov thawj, kuv muab tso rau hauv ua pov thawj tias nej yeej raug dag tiag tiag lawm, nej raug dag coob thiab nej npau taws nej mob siab npaum li cas nej thiaj tuaj hais kuv los yog nej thiaj li hais tawm, nej thiaj tsa suab tawm no kom ntiaj teb pom tias cov tib neeg no yog dag noj dag haus tiag tiag xwb es kom sawv daws tsum thiab tsis txhob raug dag ntxiv lawm no na. Qhov no kuv xav pab sawv daws kom txhob poob nyiaj ntxiv rau cov tib neeg uas lim hiam no lawm no na. Pom zoo, kav tsij tso na. Koj tus txawj txiav ces koj kav tsij txiav tso ntag. Ib mus tso ntag na. Yog muaj dab tsi mas kuv tsuas xav tias, kuv mas kuv tsuas xav ib yam pas tab koj hais tias, koj hais tau ib los na kuv tsuas xav kom koj rub tau ib lub tuaj es coj mus yiav tuaj peb sib xub kiag hauv na. Es toj nab toj tas hauv kiag toj ntsej toj muag kiag hauv na, tab sis mas qhov no kuv xav tias ntshe yog 5 xeem pua mus yiav tuaj xwb na. 95 xeem pua coj mus yiav tsis kam tuaj. Kuv mam twv nws na, kuv mam twv nws, kuv mam twv nws tias nws tsis tau dag nej tsis txhaum yog kom nws tuaj na, nws tuaj hauv kuv cab tag nrho cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nws tau dag thiab cov kwv tij Hmoob Nplog tuaj nyob rau hauv es nws tuaj teb nej ib tug zuj zus, kuv twv nws saib nws puas tuaj na. Yog nws tuaj no ces haj yam zoo, yog nws tsis tuaj ces hais ncaj ncaj tias tus tib neeg no ces ua li hais tsis ua neeb los pom dab tias dag noj dag haus mas yeej pom dab li lawm, tsis tas ua neeb saib li pom dab li mas. Li ntawd. Zoo siab ntau na, zoo siab ntau li cas los koj tus ho muaj hau kev me ntsis koj ho pab txoj hau kev rau peb thiab na, qhov peb yuav npuv tim no ces peb mam li sib khuab khuab tim no peb mam li npuv na. Li cas los peb yeej tsis tso tseg li os. Koj yuav tsum xav tias peb nyob teb chaws no na, 2000 tawm dollar no tus twg yuav muab rau yus na, peb cov kwv tij nyob rau sab tim Amelikas tim ko, tsheej xyoo peb thov na qhov muab 100, 200, yeej tsis tshaj 200 na. Yog kawg, yog kawg, muaj tseeb, muaj tseeb. 2000 tawm dollar no tus twg yuav muab pub rau yus na. Muaj tseeb os, qhov koj muaj tseeb, 2000 dollar nyob rau sab teb chaws Nyab Laj, teb chaws Nplog 2000 dollar no koj khwv tsheej niag tsheej xyoo twb tsis tau hos. Tsis txawj khwv mas ib xyoo twb tsis pom txog 500 dollar ho. Tseeb os. Tiag tiag tus Maum Yias no na, nyob tim av liab tim uas Vias Cas koj nws lub neej txom nyem npaum li cas, nws niam nws txiv quav yeeb txom nyem npaum li cas nws twb paub lawm na, cas nws tseem rov qab los dag nej cov kwv tij Hmoob Nyab Laj thiab kwv tij Hmoob Nplog txom nyem, nws twb dhau qhov txom nyem los tsim nyog nws yuav tsum hlub nej na, nws tseem los dag nej qhov no mas nws xuaj tshaj plaws no tus Maum Yias no na. Ntshe tsis yog neeg, ntshe yog tsiaj xwb, yog tsiaj thiaj li coj lub xeeb ceem coj tus cwj pwm li no. Yus lub tuam txhab mas kuv yeej paub tias muaj na, kuv yeej paub tseeb lub tuam txhab mas yeej muaj, tab sis mas txoj kev cai los dag noj dag haus no tej zaum hauv lub tuam txhab lawv yuav tsis muaj txoj cai li no, tab sis mas Maum Yias ua txoj cai phij xej ntawm Maum Yias sab nraud los dag peb li no xwb na. Yog kawg, qhov koj tseeb os, qhov no ces kuv hais ncaj tias lub tuam txhab muaj tseeb nyob rau ntawd. Qhov uas tsis tseeb thiab qhov cuav ces qhov Maum Yias lub qhov ncauj los hais rau nej, nws hais nws ib zag uas los dag nej lawm, qhov txhaum ces los ntawm lub qhov ncauj ntawd los nkaus xwb mas qhov txhaum na. Qhov no yog qhov nws lim hiam tshaj plaws ces yog qhov no xwb, yog nws txhob los dag nej, nws hais tseeb tseeb li lub tuam txhab thiab cov kev cai raws li lub tuam txhab ces kuv ntseeg tias nej yeej tsis muaj leej twg ua li no, nej yeej tsis muaj twg kam ua li ces nws yuav tsum dag xwb, yuav tsum dag nej thiaj ua no ne. Ces qhov no yog tim tus Maum Yias lub qhov ncauj ntawd, qhov ncauj nqos nyiaj ntawd nkaus xwb os. Yog lawm, yog li koj hais ko lawm. Nws mas thaum nws los hais, nws los qhia rau peb mas nws niam ua lub ntsej muag quaj tag nrho mas nws hais nws yog ib tug neeg txom nyem tshaj plaws, nws yeej pom kev txom nyem los lawm nws thiaj li los xav los pab peb. Tiam sis ntuj, ua cas peb los cas peb lub hlwb los cia li tsis khiav li thiab, txog kawg ces cia li raug Maum Yias kaus noj tag nrho li thiab, xyov yog li cas li thiab. Thawj zaug ces yeej yuam kev ua neej nyob ces ua li hais yog txawm peb ntse npaum li cas los peb yeej yuam kev thiab ces kuv yeej ntseeg tias nej yeej ntse thiab os, tab sis mas muaj qee lub sij hawm yus cia li yuam kev lawm thiab na, yus cia li ua lawv hais kiag yus cia li mus ntseeg, yus tsis xav deb xav dav ces qhov no ces yeej yog ua neej nyob ces peb yeej yuam kev thiab, tab sis mas qhov no yog qhov kev kawm rau yus thiab tsis ua cas. Peb mam sib pab hais seb lawv puas rov nej cov nyiaj rov qab rau nej mas. Li ntawd los mas, Noob Xais, qhov kuv mas kuv yeej hais ncaj tias kuv yeej tsis kheev yuav siv tej tuam txhab lawv khos xab nas thiab, tab sis mas qhov kuv cia li qhov quav rau Maum Yias dag no mas Maum Yias dag tias kuv nqis 2200 no ces kuv tau yog 50 phav khab nai nyob rau hauv lub tuam txhab ces Maum Yias mas pab kuv ntxeev 50 phav khab nai no coj los ua 750 rau kuv no ces kuv xav tias yog kuv 2000 xwb kuv twb tau 70 tawm lab nyiaj Nplog no lawm, twb yuav txog 100 lab nyiaj no, ua cas yuav tsis ua. Es Maum Yias tias peb lub thiv xwb ces Maum Yias pab tau kuv na, es cas twb tsis pub txog hli na ces Maum Yias xam maj ntxeev kuv cov khab nai na los ua 750 rau kuv na. Es yog koj los koj yeej xav tau mas. Tiam sis mas koj ho xav tsis txog ib qho hais tias, kuv hais rau koj tij, koj xav tsis txog ib qho hais tias yog tau nyiaj npaum li ntawd ces nws tsis qhia koj na, koj tsis xav txog qhov ntawd nws. Kuv tsis xav txog qhov ko, kuv xav txog qhov tias yog tau nyiaj npaum no ces tej zaum Maum Yias yeej noj tas, Maum Yias tsis qhia kuv lawm, tab sis mas kuv xav txog qhov tias, o, yog li ntawd no kuv twb khwv Kwv yeeb kwv daw nyob teb chaws no no paub 5 lub xyoos twb tsis tau maum ntaiv, maum yeeb tias twb tsis pub txog ib as thiv xwb ces kuv twb tau 7500 no ces kuv xav tias yog li ntawd ces ua xwb las. Qhov no ces ua li kuv hais qee lub sij hawm yus yeej muaj qee lub sij hawm yus lub hlwb nws yeej nres li ntawd na yom, muaj qee lub sij hawm os, qee lub sij hawm li zoo li ntawd ces qhov no ces yeej txhais tau tias koj raug dag tab sis mas yeej yog txoj kev kawm thiab tsis ua cas no, peb mam li sib pab hais yom, sib pab hais saib lawv puas rov nej cov peev rov qab rau nej. Muaj dab tsi no los koj nrog kuv plig xam tau, muaj dab tsi koj xav paub dab tsi no los koj hu nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm, koj muaj qhov npus dab tsi zoo los hu nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm. Kuv yeej tsis tso tus maum Yias no yooj yim no, tus maum Yias no kuv tsis tso yooj yim nag hmo, kuv tseem nrog ib co kwv tij Hmoob Nyab Laj tham tham nag hmo. Lawv dag kwv tij Hmoob Nyab Laj coob heev na, dag tau nyiaj ntau tiag tiag, ntshe pua pua phav dollar xwb no, dag tau coob heev li no. Tsis ua cas, tsis ua cas na. Tej laus tias hlau txias mas ntaus tsis tau, tab sis mas lus txias yeej hais tau kawg. Tiam sis mas koj lub neej zoo li no los yeej yuav tsum muaj txoj hau kev mus xwb. Peb los yeej kuv cov tim no los kuv yeej khoob qhuab peb tug no. Tiam sis mas peb yeej ua ib khab nab tias txog thaum hais peb yeej hais mus ib lub huj kas xwb tso, kom tau txawm li cas los kom tau peb cov nyiaj rov qab xwb ces peb yeej khoob qhuab kawg nkaus li os. Tab sis mas lub sij hawm no los ua li hais ntawd muaj muaj phaj nyaj thiab ces lawv tsis pub tawm thiab ces koj tham lub xov tooj xwb los zoo nkaus li pheej tsis zoo yus lub siab li thiab na. Yog kawg, yog kawg. Tiag tiag mas yuav tsum sau kiag tuaj mus ua ke, sawv daws nej cov raug dag sau kiag tuaj mus ua ke na, nej hais tib lo lus, tib co pov thawj xwb os. Li ntawd tham li ntawd na, zoo siab ntau, li cas los koj pab pab peb thiab kom txawm tias li cas tsis muaj dab tsi los kom peb tau peb cov nyiaj rov qab thiab lub txiaj lub ntsig koj yuav pab peb los peb yeej tsis pom tseg na. Ua li hais ntawd, tus ua zoo ces lub txiaj lub ntsig yeej es raws nws lub nrab qaum yeej tsis pom tseg na. Tus niag ua li maum Yias ua no ces ua li hais ntawd, cuaj tus hais phem kaum tus hais phem ces yuav tau qhov phem mus xwb na. Yog kawg mas li kuv hais Hmoob Nyab Laj mas muab nws foom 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 txaus li os Hmoob Nyab Laj na. Peb cov tseem muaj lub dag lub zog tseem khwv tau noj no mas tej zaum yuav tsis hais lo lus phem rau, tab sis mas cov thiab ua li hais ntawd luag txom nyem txaus lawm, lub zog los luag yeej tsis muaj ces luag yeej hais tias koj yog ib tug txawj ib tug ntse koj tseem los dag noj dag haus li no ces thov kom koj ua neej tom ntej kom tsis muaj qhov zoo no ces cuaj tus kaum tus hais ces koj ua neej yeej raws li ntawd li thiab hos neeg nyob na. Yog kawg mas vim tias nws yeej tau dag tiag tiag ne, qhov tseeb nws tau dag kiag ne qhov tseeb na. Yog nws tsis dag mas kuj tsis raug nws, tab sis mas nws yeej paub nws tus kheej tias nws dag lawm, nws tseem mus dag ces niag uas ruam ruam qauj uas nyob pem roob tej niag pog laus Hmoob Nyab Laj ruam ruam qauj twb tsis paub kos xov tooj na, nws mus dag lawv ua tsis tas lawv nrog nws ua tau lwm lag luam no na, nws puas meej pem na tus maum Yias huab tsuab no na. Mas muab xav los ib ntus no ces kuv mas kuv xav nrog Yias tham kawg nkaus tab sis mas tham tsis tau li lawm ces tsis pom qab ua cas li lawm ho. Hu xov tooj rau tsis txais li thiab tiag, tsam no ces tsis paub ua mus txoj kev twg li lawm, hu tsis tau rau lawv li ces lawv muab peb nplov tas ces hu tsis tau li ces seb koj tus ua kwv koj pom ho muaj txoj hau kev thiab koj pom tiv toj tau rau lawv ces tiv toj tau rau lawv lawm no ces xav thov lub tuam txhab rov qhov peev rov qab xwb dab tsi tsis tau hais txog. Ua li ntawd peb mam li sib pab saib, peb mam li sib pab hais saib thaum kawg saib lawv puas ua li kuv hais. Txawm lawv tsis rov, lawv rov ib nrab rau nej xav, qhov lawv tsis rov kiag mas kuv xav kom lawv rov ib leeg ib nrab rau nej na, qhov tsis rov kiag na. Ces sib tham li ntawd na, zoo siab ntau na. Ua li ntawd muaj dab tsi los peb mam sib nim no pib caj dab rau yav tom ntej na. Ua li ntawd sib ntsib dua tsaug no los. Li ntawd, li ntawd nyob zoo.